Rasenggipa chi re·baachengade, roamba ia. Raramba ia. Dakpile an·senga biaprang. Ia dolong. Nabangchinabe re·na man·a aro gimikchin re·na gita man·a ia. Ia dolong ro·a dakpile. Dolong ro·a ia. Mikka simenga. Da·o chinga ian roramba biaprang an·senga. Photo ka·atna photo. Scenery sila iara, dakpile sila scenery. Au. Iara dakpile sila scenery. Iara. Ian chi. Rongkanchi chi. Mare chibe ian. Da·o mesokatna am·enga na·songna. Da·alni vlog demo. Ia, awa kondeno. Ja·kol rarisia. Awa kondia. Giming chi tu·a kondeno de mo iano chi tu·a kondia kangkil ja·pang nokba ia. Chi tu·a kondia. Giming ia chi scenery sila ia a·brirangko nikatenga na·song. Ia a·brirang sila scenery-rang. Dakpile sila scenery-rang aro ia chi baksa. Chingni songde chi baksa, chi baksa, ia chi baksa. Namtokengonba na·songba, dakeming roramnan free ong·jangade. Somai somaisan roramna free ong·a gita dakaia. Ine na·songba dakchakatrimbo, jeman dakchakkuja, aro video-kode gital gitalko nisona gita man·aigen. Scenery silgipa one bia photo ka·eng photo. Iarangchi roram mangjawaha iarangchide da·ode. Iarangchide roram mangjawaha. Sakantikon mitelamo.